Tɔ́ mǐtɔn ɖo sɛ́xwé, mǐ dó kpɛ́ nú we nú gbejíninɔ towe, nú wǎnyíyí towe, ɖó a lɛ̌ kplé mǐ, bɔ mǐ dó wá ɖótó xó towe égbé. Aklúnɔ, mǐ xo ɖɛ hwenu e mǐ wá ɖo lǐlá ɖo nukɔn ɖo nu towe ɖɔ mǐ zé gbɛzán mǐtɔn bǐ nú we. Mǐ ba nú gbɛzán mǐtɔn ɔ́ ní sɔgbe xá xó towe, bɔ mǐ xo ɖɛ nú a nǐ gɔ́ alɔ nú mǐ, nú mǐ ní sixú nyí mɛɖé bó mɔ mǐmɛ́, bó wé, bó nyí mɛɖé ɖe ɖó vo, kpódó hlɔ̌nhlɔ́n xó towe tɔn kpó, ɖě nyí nukúnɖíɖó ɖokpó mǐtɔn ɔ́, nú agun towe Shilo e ɖo nǔ sɔ́ ɖ'ayǐ nú nǔ e nyí nǔsɔ́númɛ agun e ɖo nukɔn tɔn ɔ́, wǎ gɔ́ alɔ nú mǐ, mǐ ní sɔgbe ɖó ali ɖě jɛ xá xá we. Nú hwenu e mǐ sɔgbe xá we ɔ́, mǐ ní sixú nyí Shilo sín vǐ nǔgbó, kpó nú mǐ ní sixú mɔ dǒná towe ɔ́, dǒná towe ɔ́ ní sixú gɔ́ mǐ, bɔ mǐ byɔ́ nǔ élɔ́ ɖo Aklúnɔ mǐtɔn Jezu Klísu sín nyǐkɔ mɛ kpódó kpɛ́dídó kpó. Amǐ. Ayisɔnmɔ ɖé ɔ́, mǐ gbéjé awu ɖeɖóvo ɖě Mawu ná mǐ bɔ é sɔ́ nǔ tɔn nú mǐ, mǐ mɛ asi tɔn lɛ́ɛ, bɔ mǐ kɛ nu dó ɖo tají ɔ́, mǐ gbɛ nu dó awu énɛ́ ɔ́, ɖě è ylɔ́ ɖɔ títísi é, titlit. Bɔ awu énɛ́ ɔ́, ɖě nyí awu ɖeɖóvo ɖé ɔ́, bɔ mǐ ɖɔ é sɔgbe xá sɛ́n 33 kpódó 13 kpó ɖě è nǎ togun Izlayɛ́li tɔn ɔ́. Bɔ énɛ́ ɔ́, é ɖe xlɛ́ ɖɔ égbé din ɔ́, è kún dá mǐ bɔ mǐ ná xwedó ali mǐ ɖésúnɔ tɔn ó. Bɔ vivɔnu ɔ́, mǐ wá gbéjé ɖɔ awu ɖeɖóvo énɛ́ ɔ́, é nyí nú yědɛɛ kɛ́ɖɛ́ ǎ, amɔ̌ mǐdɛɛ ɖésú ɔ́, mǐ ɖó ná nɔ klán dó wěwé sín gbɛzán mɛ, bɔ ɖó Jezu Klísu ko zé ɖésúnɔ dó nú mǐ. Awu énɛ́ ɔ́, Aklúnɔ mǐtɔn Jezu ɖě dó nú mǐ ɔ́, hwenu e mǐ dó Klísu ɔ́ ɖi awu ɖɔhun ɔ́, é nyí ali ɖokpó géé mǐ ná sixú hɛn mǐɖée ɖó klán dó wěwé mɛ, ɖo alɔwlíwlí mǐtɔn mɛ, ɖo akpá ɖě nɔ gbɛ̌ta mɛ mǐ nɔ wa azɔ̌ ɖo Shilo sín agun mɛ wɛ a, abǐ to mǐtɔn, abǐ ayǐhɔ́ngbe ɔ́ bǐ mɛ. Nǔ e nyí mǐmɛ́ sín jɔhɔn élɔ́ ɔ́ ní kpé xá mɛ bǐ ɖo Jezu sín nyǐkɔ mɛ. Égbé ɔ́, mǐ jló ná kɛ nu dó adagbígbló Wɛn Ɖagbe lílá tɔn, lě e avɛ́ tóli nú sɛ́n ɖé lɛ́ɛ gbɔn, kpódó nǔ e nyí tínmɛ tan hwlɛngán tɔn ɔ́ ɖo fí, ɖo nɔtɛn élɔ́ mɛ ɔ́, ɖo lě e mǐdɛɛ mǐ nɔ tínmɛ gbɔn mɛ ɖo fí. Mǐ ní kpɔ́n adagbígbló Wɛn Ɖagbe lílá tɔn tokplá nǔ e nyí agalilɛ sín nǔsíxo wú. Ényí ɖɔ mǐ jló ná gbló ada nú agalilɛ sín xó énɛ́ ɔ́, é wɛ nyí ɖɔ walɔ agalilɛ tɔn é nyí nukúnta kɛ́ɖɛ́ ǎ, amɔ̌ é lɛ́ nyí agbaza mɛ sín linlin ɔ́ lɛ́ nyí agalilɛ. É ɖɔ mǐ kpɔ́n lě e Jezu tínmɛ gbɔn ɔ́, sɛ́n ɔ́ bɛ́ sín ayixa mǐtɔn mɛ. Mǐ kpɔ́n Matíe sín wěma ta 5 xixa 27 wá yi 28 mɛ ɔ́ jí. É ɖɔ mi se ɖɔ a kún ná lɛ aga ó, è kún ná lɛ aga ó, mɔ̌ Mɔyízi ɖɔ gbɔn é nɛ́ ɖo sɛ́n 10 lɛ́ɛ mɛ ɔ́. Amɔ̌ Jezu ɖɔ, amɔ̌ nyɛ ɖɔ nú mi ɖɔ, mɛ ɖěbǔ ɖě kpɔ́n nyɔ̌nu ɖěvo bó jló e ɖo ayixa tɔn mɛ ɔ́, é ko lɛ aga xá nǎwe énɛ́ ɔ́ ɖo ayixa tɔn mɛ. Lo ɔ́, è nǎ ma ɖó xó xá mɛ ɖo nukúnta lě ǎ. Mɛ ɖěbǔ ɖě mɔ nyɔ̌nu, abǐ hwenu ɖě súnnu ɖé kpɔ́n nyɔ̌nu ɖé, bɔ nyɔ̌nu ɔ́ jló e ɖo ayixa tɔn mɛ ɔ́, é ko lɛ aga xá nyɔ̌nu énɛ́ ɔ́. Lo ɔ́, Jezu wá ɖo alɔ tɛ́ nǔɖé jí ɖó ayixa mǐtɔn wú. É ɖɔ ayixa mǐtɔn wɛ nɔ lɛ aga ɔ́. Bɔ Jezu ɖɔ é ba nú ayixa mǐtɔn ní lɛ́ kɔ wá nú émí. Mi mɔ a? Mǐ ma nyí gbɛtɔ́ e nɔ lɛ aga ɖo ayixa mɛ ó. Lo ɔ́, sɛ́n tɛ́nwegɔ́ ɔ́, ɖi lě e gǎn mǐtɔn Ablaham Pâque tínmɛ gbɔn bó sɛ sín xwé nɔ, é ɖɔ é ɖo nǔ sɔ́ nú mǐ ɖó kɔ lílɛ́ wá wegɔ́ ɔ́ Jezu tɔn wɛ. Nɛ̌ mǐ ná sɔ́ nǔ gbɔn? Sɛ́n tɛ́nwegɔ́ ɔ́, é húzú nǔɖé bó ɖo tají tawun. É ɖɔ nú kɔ lílɛ́ wá wegɔ́ Jezu Klísu ɔ́ tɔn ɔ́ sɛkpɔ́. É ɖɔ mǐ ní kpa yi ali ɔ́, mǐ ní kpa yi nú tɛ́nkpɔ́n kpódó nǔ e nyí agalilɛ sín nǔkwíjikwíji wiwa sín hwɛhuhu lɛ́ɛ. Ɖó wěwíwé ɔ́, é wɛ ná mǐ nǔkplɔ́nmɛ ɖě ɖo tají, ɖě to kplá ɖɔ mǐ ní cɔ́ mǐɖée ɖó agalilɛ wú. É ɖɔ mi ní hɔn, mi hɔn. é ɖíe a ɖǒ hlɔ̌nhlɔ́n sɔ mɔ̌ bó ná ɖu ɖ'é jí ǎ. Mi flín Jozɛ́fu ée Potifáa sín asi tɛ́nkpɔ́n, bɔ azɔ̌ tɔn wɛ nyí ɖɔ é ɖó ná hɔn sín ninɔmɛ ɔ́ mɛ, má nyí mɔ̌ ǎ, é ɖó nǔɖé bó nɔ bló ɖo asá sín nukɔn ǎ. É wɛ zɔ́n bɔ wěwú wɛ ɖɔ mì ɖɔ mǐ ní hɔn, mǐ ní bɛ́ wezun e ba afɔ e cá ɖá, mǐ ní ba afɔ e cá ɖá mɛ bó ná sixú ɖu ɖó agbaza sín jlǒ énɛ́ jí. Ɖó é vɛ́ wǔ nú gbɛtɔ́ bɔ é ná sixú ɖu ɖó agalilɛ sín hwenu hwɛhu énɛ́ jí. Mǐ ɖó ná tunwun nǔ énɛ́ ɔ́, mǐ ní kpɔ́n wěfɔ élɔ́ lɛ́ɛ. Kɔlɛntíɛ sín wěma nukɔntɔn ɔ́ ta 6 xixa mɛ 18gɔ́, é ɖɔ hɔn sín nǔ énɛ́ ɔ́, xóɖiɖɔ sín hwɛhu mɛ, agalilɛ sín hu ɖe. É ɖɔ hwɛ lɛ́ɛ bǐ, hwɛ énɛ́ ɔ́, é nɔ sɔ́ alɔ agbaza towe wú, bónú ɖé a lɛ aga, a hu a lɛ aga dó agbaza hwɛ ɖésúnɔ tɔn. Timɔtée sín wěma wegɔ́, ta wegɔ́, xixa mɛ 21, é ɖɔ mǐ ní kán wezun sín, mǐ ní hɔn sín nǔɖěbǔ ɖě é nɔ fɔ́n jɔwunjɔja yíyí mitɔn sín jlǒ lɛ́ɛ. Nǔ e ko nyí nǔ e nɔ hɛn, mi ní kán wezun dó dǒdó nyínyí, gbejíninɔ, wǎn yíyí, fífá, nǔ ɖě e ná zɔ́n bɔ kɔcícá mitɔn kpó mɛ lɛ́ɛ kpó kpó Mawu ná nyí ɖokpó bó ná sɔgbe. Ɖó nǔ wegɔ́ ɖě to kplá kɔ lílɛ́ wá Aklúnɔ mǐtɔn sín wǐwá ɖě sɛkpɔ́, mi ɖó ná tɛ́nkpɔ́n bó ná hɛn agbaza mitɔn, alǐndɔ̌n mitɔn, gbigbɔ mɛ mitɔn ɖó mǐmɛ́ jí, nú è ní ma ɖó blɔ̌ ɖěbǔ, hwɛdídá ɖěbǔ ní ma nyí mitɔn ɖo Mawu sín nukɔn ó. É wɛ nyí ɖɔ gbɛtɔ́ mǐtɔn nyínyí bǐ ɖě nyí akpáxwé atɔn lɛ́ɛ, agbaza wɛ a, alǐndɔ̌n wɛ a, kpódó nǔ atɔngɔ́ gbigbɔ mǐtɔn kpó. Agunmɛ mɛxó misinsɛnwatɔ́ ɖ'ayǐ ɔ́, mɛ e nyí togun Mawu tɔn lɛ́ɛ, yě gba afɔ ɖó nǔ e nyí gbɛtɔ́ nyí yětɔn ǎ. Ayǐhɔ́ngbe sín mɛ élɔ́ lɛ́ɛ ɔ́, yě nɔ wa azɔ̌ ɖó agbaza yětɔn wú wɛ yě nɔ ván kan dó, bɔ è ka nɔ gba afɔ nú gbigbɔ mɛtɔn kpó alǐndɔ̌n mɛtɔn kpó. É ka nyí nǔɖé bó nylá, wěwú ɔ́ ɖɔ nú mǐ ɖɔ gbigbɔ mǐtɔn ɔ́, é ɖó ná su bó ná ɖó nukɔn yi cóbɔ agbaza mǐtɔn ná wá su bó ná ɖo ganjí. Jǎan sín wěma atɔngɔ́ ta 2, xixa mɛ wegɔ́, é ɖɔ nɔví émí, un ɖó nu, é ɖɔ un ba nú nǔ lɛ́ɛ bǐ ní nyɔ́ nú mi, bɔ mi ní ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ ɖi lě e gbigbɔ mitɔn ɖésú ɔ́ ɖo susu wɛ gbɔn é. Gbigbɔ mǐtɔn ɖó ná su, é ɖó ná ɖo ganjí. Gbigbɔ mǐtɔn ɔ́ ɖó ná sɔgbe xá Mawu, nú nǔɖěbǔ kan é kan mǐ lɛ́ɛ bǐ ɖésú ní sixú xwedó bó jlɔ́ bó sɔgbe xá Mawu. Énɛ́ ɔ́ wá nyí lě azɔ̌ ɖě mǐ ɖó ná wa é. Ɖi lě wěwú ɔ́ tínmɛ gbɔn ɔ́, é ɖɔ mǐ ɖó ná nyí mɛɖé bɔ è nǎ dó hwɛ ná ǎ, mǐ ɖó ná ɖó hwɛdídá ɖěbǔ ǎ, agbaza mǐtɔn wɛ a, alǐndɔ̌n mǐtɔn wɛ a, nǔɖěbǔ ɖó ná nyí nǔɖé bɔ è nǎ dó bɔ mǐ ná. É ɖɔ mi ní hɛn miɖée wú ɖi agun, mi ní xwlé miɖée ɖi agun kpódó gigo lɛ́ɛ bǐ kpó, bɔ mi ní ma zé miɖée jó nú nǔɖěbǔ ɖě ná hɛn mi kwíji ó. È ma lɔn nú nǔɖěbǔ e ná hɛn mi kwíji ɔ́ ní tá ɖó mɛɖé wú. Klán dó wěwé mǐtɔn. É nyí nǔ bɔ Mawu nɔ ɖo linlin hwebǐnu dó mǐ, ɖó Mawu nɔ kpɔ́n mǐ ɖi agun ɖɔhun, bɔ ɖi agun ɖɔhun ɔ́, Mawu ba nú mǐ ní nyí mɛ mímɛ́ bɔ mǐ ní hɛn klán dó wěwé mǐtɔn wú. Un wá byɔ́ ɖɔ Mawu wǎnyíyínɔ ɔ́ kpódó fɛ́nú tɔn ɖaxó ɔ́ kpó, é ní gɔ́ alɔ nú mǐ, mǐ ní sixú xwlé Mawu ɖi agun ɖɔhun ɔ́, nǔ e nyí gigo ɖě jɛ xá gigo ɖě ná mǐ ɔ́ bǐ. Nú mǐdɛɛ lɛ́ɛ ɖi gbɛtɔ́ ɖokpó ɖokpó ɖɔhun ɔ́, ɖo alɔwlíwlí mǐtɔn mɛ wɛ a, mǐ ní nyí mɛɖé ɖe ɖó vo ɖé nú Mawu. Nǔɖé wefɔ ɖěvo ɖě mǐ ná lɛ́ kpɔ́n, Tɛsalonisyɛ́n sín wěma nukɔntɔn ta 3 xixa mɛ 13gɔ́, é ɖɔ midɛɛ ɖě zé ayixa mitɔn nyi ɖ'ayǐ. É ɖɔ mi ma lɛ́ jɛ ayixa xó ɖɔ jí. É ɖɔ a nǐ ɖo ganjí ɖo nukúnta ɔ́, ayixa towe ɖó ná nyí ayixa ɖé bɔ é ná ɖó blɔ̌ ɖě ǎ. È nǎ ɖó blɔ̌ ɖě ǎ, bɔ ayixa towe ná nyí mímɛ́ ɖo Mawu nukɔn, Mawu Tɔ́ mǐtɔn ɖě lɛ́ kɔ jǎwe zaanɖé din é. Wěma Piyɛ́ɛ tɔn wegɔ́ ta 3 xixa mɛ 14gɔ́, é ɖɔ mi kpɔ́n nǔ élɔ́ lɛ́ɛ ɔ́, mi ní se tónú nú nǔ élɔ́ lɛ́ɛ kpódó kanvíván kpó, nú è nǐ sixú mɔ ɖó mímɛ́ ɔ́ fífá kpódó blɔ̌má ɖó kpó. Mi kpɔ́n nǔ élɔ́ lɛ́ɛ, Piyɛ́ɛ sín wěma atɔngɔ́ ɖɔ, é ɖɔ nǔ lɛ́ɛ bǐ sín aga ɔ́, mǐ mɛ e wá ɖo mǐ ɖo te kpɔ́n sɛ́xwé yɔ̌yɔ́ e ɖo te kpɔ́n é sín akpagbɛ dó nú mǐ ɔ́, mǐ ní sɔ́ nǔ nú mǐɖée, bɔ énɛ́ wɛ zɔ́n bɔ hwenu e mǐ ɖo te kpɔ́n Mawu égbé din ɔ́, mǐ ɖo kanván wɛ a? Nú Mawu ní sixú mɔ mǐ ɖo fífá mɛ, bɔ ényí ɖɔ è nǎ ɖɔ xó ɖé, è nǎ ɖɔ blɔ̌ ɖé ɖo mǐ wú ǎ, bɔ mǐ ɖo kan tɔn ván wɛ vlavo wɛ a? É nyí nǔɖé bó ɖo tají nú mǐ tawun. Nǔ ɖěvo ɖě mǐ ná lɛ́ hun ɖo fí ɔ́ wɛ nyí ɖɔ agalilɛ ɔ́, agalilɛ nukúnta ɔ́, é sɔgbe xá é nyí gbigbɔ mɛtɔn hɛn gblé. Lo ɔ́, ényí ɖɔ gbigbɔ mǐtɔn ná ɖo ganjí ɔ́, agbaza mǐtɔn ɔ́, mǐ ɖó ná zán gbɛzán mǐtɔn agbaza tɔn ɔ́ bɔ é ná mɛ́, ɖó agbaza mǐtɔn sín hwɛhuhu ɔ́, é wɛ nɔ dó blɔ̌ gbigbɔ mǐtɔn. Lo ɔ́, hwenu a lɛ aga ɔ́, a nɔ dó blɔ̌ gbigbɔ towe. Lo ɔ́, agalilɛ ɔ́, é nɔ hɛn agbaza mǐtɔn gblé kɛ́ɖɛ́ ǎ, é nɔ lɛ́ dó blɔ̌ gbigbɔ mǐtɔn, kancícá mǐtɔn kpó Mawu kpó. Lo ɔ́, Kɔlɛntíen sín wěma nukɔntɔn ɔ́ ta 6 xixa mɛ 18, é ɖɔ: Hwɛ ɖěbǔ ɖě gbɛtɔ́ hu ɔ́, é ɖo agbaza tɔn gúdo; amɔ̌ hwenu e a lɛ aga ɔ́, a gbɔ hwɛ dó agbaza hwɛ ɖésúnɔ tɔn. Ɖo Ozée sín wěma ɖésú mɛ ta 5 xixa mɛ 4gɔ́, é ɖɔ gbigbɔ agalilɛ tɔn ɔ́ ɖo kpɔ́ kpó yě kpó. Bɔ Kɔlɛntíen sín wěma ta 6gɔ́, ɖě mǐ ɖɔ wá, é ɖɔ hɔn kán wezun sín nǔ e nyí nǔkwíjikwíji nu, ɖó hwɛ ɖěbǔ ɖě mɛ lɛ́ɛ hu ɔ́, agbaza tɔn sín kɔ́xo wɛ ɖe, amɔ̌ mɛ e lɛ aga ɔ́, é ɖésúnɔ hu hwɛ dó é ɖésúnɔ gɔ́n. Xixa mɛ 19gɔ́, é ɖɔ énɛ́ lɛ́ɛ mi tunwun lɛ́ɛ ganjí, é ɖɔ agbaza towe ɔ́, agbaza mitɔn ɔ́ goxɔ Mawu mavɔmavɔ tɔn é nyí, bɔ mi tunwun ɖɔ Mawu ɔ́, é zé gbɛzán mitɔn, agbaza mitɔn zé bló goxɔ ná, bɔ mi sɔ́ ɖó mi ɖésúnɔ ǎ. Lo ɔ́, mi ɖó ná mɔ ɖɔ nyɛ ɖésúnɔ ɔ́, goxɔ Mawu tɔn wɛ nyí, bɔ nǔ ɖě zɔ́n bɔ Mawu wá ɖo mɔ̌ ɖɔ wɛ ɔ́, é wɛ nyí akpá élɔ́ xwé, akpáxwé ɖo kwíjikwíji wiwa tɔn. Agalilɛ ɔ́, é wɛ Mawu ɖo alɔ sɔ́ ɖo fí wɛ. É ɖɔ è nǐ cɔ́ yěɖée ɖó, é ɖɔ mǐ ní cɔ́ mǐɖée ɖó goxɔ Mawu tɔn wɛ mǐ nyí, bɔ élɔ́ wá ɖo ɖiɖe xlɛ́ mǐ wɛ ɖɔ nǔgbó ɖě mǐ ma ɖó ná gbɛ́ gbeɖé ǎ wɛ nyí ɖɔ agbaza mǐtɔn ɔ́, é nyí nǔɖé fí e gbigbɔ Mawu tɔn nɔ wá nɔ é. Mi mɔ a? Ɖó gbigbɔ éyɛ́ tɔn ka nɔ, gbigbɔ Mawu tɔn nɔ lɛ aga ǎ, é wɛ zɔ́n bɔ mǐdɛɛ ɖésú mǐ ɖó ná lɛ aga ǎ. Ɖó a nyǐ goxɔ nú Mawu, a nyǐ finɔtɛn fí e gbigbɔ tɔn nɔ nɔ é. Lo ɔ́, gbigbɔ ɖě tɛ́ ɖo mǐ mɛ alɔnu alɔnu din? Lo ɔ́, mǐ ní lɛ́ yi wěfɔ élɔ́ lɛ́ɛ mɛ ganjí, bó gbéjé ganjí, ɖó é ɖɔ mi ní kpa gigo nú gbɛzán mitɔn, mi kpa gigo nú Mawu ɖo agbaza mitɔn mɛ. Bɔ é wá ɖɔ, élɔ́ wěfɔ élɔ́ ɖo tají, ta 6 xixa mɛ 13gɔ́ wá yi 17gɔ́, cóbɔ mǐ ná yi ta 6gɔ́ ɔ́ mɛ. Cóbɔ mǐ ná yi dɔn, mǐ ɖó ná mɔ nukúnnú jɛ nǔ e ɖɔ wɛ Mawu ɖɔ nú mǐ ɔ́. É ɖɔ goxɔ yɛ̌yi sɛ́gbé tɔn wɛ a nyǐ. Shilóo sín agun ɔ́, goxɔ Mawu tɔn wɛ nyí. Amɔ̌ é wá ɖo afɔ tɛ jí nú mi jí ɖó tukla nǔ e nyí nǔkwíjikwíji wiwa. Kɔlɛntíen sín wěma ta 6gɔ́ xixa mɛ 13 wá yi 17gɔ́ mɛ. É ɖɔ nǔɖuɖu ɔ́, è blǒ nú adɔgo. Mɔ̌ wɛ sín, bɔ adɔgo ɔ́, è blǒ nú nǔɖuɖu. É wɛ nyí ɖɔ nǔ e zɔ́n bɔ è dǎ adɔgo ɔ́ wɛ nyí ɖɔ nǔɖuɖu nɔ ní yí mɛ. Nǔgbó wɛ sín, bɔ è sixú dɔn énɛ́ ɔ́ ǎ. Amɔ̌ ɖo fí din ɔ́, mi wá kpɔ́n nǔ e ɖɔ wɛ Mawu ɖe é. É ɖɔ amɔ̌ mi ka sixú ɖɔ agbaza mǐtɔn ɔ́, è blǒ nú jlǒ agbaza tɔn agalilɛ tɔn ǎ, nǔkwíjikwíji agbaza tɔn ǎ. Nǔ e ɖɔ wɛ mǐ ɖe ɖo fí ɔ́, nǔ e zɔ́n bɔ Mawu dá agbaza mǐtɔn ɔ́, agbaza mǐtɔn ɔ́, è blǒ nú jlǒ agbaza tɔn énɛ́ ɔ́ agalilɛ tɔn ǎ. Éeǒ, ɖě lě è blǒ nǔɖuɖu nú adɔgo gbɔn ɔ́, Mawu wá ɖiɖɔ nú mì ɖɔ agbaza mǐtɔn ɔ́, é kún nyí nú nǔkwíjikwíji ó. Énɛ́ ɔ́ wɛ zɔ́n bɔ Mawu ɔ́, é nɔ lin nǔ dó agbaza mǐtɔn wú. É wɛ zɔ́n bɔ hwenu e mǐ xo ɖɛ, bɔ mǐ xo ɖɛ nú mǐ sixú ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ ɔ́, Tɔ́ mǐtɔn nɔ se, é nɔ se avǐ mǐtɔn lɛ́ɛ. Agbaza mǐtɔn nɔ nyí nǔɖé bó nɔ vɛ́ n'i. Lě e mǐ ɖe gbɔn lanmɛsyɛ́n hunsin ɖagbe mǐtɔn, é nɔ vɛ́ nú Mawu. Amɔ̌, a ɖǒ ná kpa yi nǔ e agbaza towe ɔ́ lě e ɖe gbɔn. É ɖɔ mi tunwun ɖɔ agbaza mitɔn ɔ́, é nyí ɖokpó ɖo Klísu mɛ é. Mǐ nyí mɛɖé è sixú kplɔ́n mǐ sín Mawu wú ǎ. Mi hɛn bɔ nǎ zé agbaza élɔ́ ɔ́ ɖě nyí ɖokpó ɖo Klísu ɔ́ mɛ ɔ́, bó ná zé lɛ aga ná a? Abǐ nǎ zé ɖó nǔkwíji mɛ a? É ɖɔ gbeɖé. É ɖɔ mi tunwun ɖɔ nú súnnu á zé ɖé jó nú agalɛtɔ́, é húzú ɖokpó kpó agalɛtɔ́ énɛ́ ɔ́ kpó wɛ. Ɖó è ko ɖɔ yě mɛ we ná húzú nǔ ɖokpó, ɖó alɔwlíwlí mɛ ɔ́, mi húzú nǔ ɖokpó. Ényí ɖɔ mǐ lɛ́ lɛ́ kɔ nyi gǔdo ɔ́, hwenu e yě kɔn yěɖée ɖó kpɔ́, yě húzú nǔ ɖokpó ɔ́, xixa mɛ 18gɔ́ é ɖɔ gbɛtɔ́ mɛ e ɖó xó xá mɛɖé ɔ́, é bló gbigbɔ ɖokpó ɔ́ xá ɛ. Alors mɛ e kɔn éɖée ɖó kpɔ́ ɖo fí ɔ́, ɖo Ebléegbe mɛ ɔ́, é wɛ kolawo. É wɛ nyí ɖɔ è cá yě ɖó kpɔ́ nú Mawu kpódó nǔbláwǔkúnúmɛ tɔn e ma ɖó dogbó ǎ kpó ɔ́, ní kɛnklɛ́n bó sɔ́ hwɛ kɛ mǐ, nú agbaza mǐtɔn e ko ɖó blɔ̌ ɔ́, é ní kɛnklɛ́n bó gbɔ azɔn nú mǐ, bó wá zé mǐ cá dó awugɔ́nú Klísu tɔn mɛ. Ɖó agbaza mǐtɔn e ko kán sín Klísu wú ɔ́, é ní lɛ́ kɔ wá. Bɔ un byɔ́ ɖɔ Mawu ní kɛnklɛ́n bó kú nǔbláwǔ mì. Lo ɔ́, Hlomɛ sín wěma ta 6gɔ́ xɛ mɛ 13gɔ́, é ɖɔ mi ma lɔn nú akpá mitɔn agbaza mitɔn ɖěbǔ ɔ́ ní nyí nǔ alǐannú nú mɛ nyanya ní sixú zán nú hwɛhuhu. É nyɔ́ wa ɔ́, mi zé miɖée jó blěbǔ nú Mawu, ɖó din ɔ́ mi ko kú, bɔ mi ɖó gbe yɔ̌yɔ́. Mi wá zán agbaza mitɔn ɔ́ ɖi alǐannú nú nǔ e jɛ bó sɔgbe nú Mawu ɔ́. Agbaza élɔ́, nukún mǐtɔn, awɔntín, nu mǐtɔn, ayixa mǐtɔn kpó nǔ e mǐ ɖó lɛ́ɛ bǐ ɔ́, é ní nyí nǔ alǐannú dodó nyí tɔn. Ɖɛ̌ mǐtɔn ɔ́ ní gɔ́ alɔ nú mɛɖé, ɖó é ní húzú dodónɔ. Dodó nyí ɔ́ wɛ ɖɔ è nǎ ɖo kan xo wɛ ɖɔ émí nyí mɛ nyí dodónɔ ǎ, émí nyí dodónɔ ǎ. Amɔ̌, è nǐ zé mɛɖée jínjɔ́n nǔ e nyí kanjɔ Jezu Klísu tɔn mímɛ́ mɛ, bɔ éyɛ́ ná lɛ mǐ wé, bɔ mǐ ná sixú nɔ kanjɔ énɛ́ ɔ́ mɛ bó ɖi zɔnlin ɖagbe xá Mawu. Nǔ e è ylɔ́ ɖɔ dodó nyí énɛ́, è nǐ xwedó ali tɔn. Xó mǐtɔn lɛ́ɛ, walɔ mǐtɔn lɛ́ɛ, ɖɛ̌ mǐtɔn, Mawu, è ɖǒ ná zán nú dodó nyínyí sín nǔ, walɔ mǐtɔn lɛ́ɛ bǐ. Mɛ ɖěvo hɛn ɔ́, mɛ ɖěvo e hɛn ná zé wá kancícá mɛ kpó Mawu kpó gbɔn walɔ mǐtɔn mɛ kpó xó mǐtɔn lɛ́ɛ kpó. Wěfɔ élɔ́ lɛ́ɛ ɔ́, é hwlá nǔgbó ɖaxó ɖaxó. É ɖɔ agbaza mǐtɔn e nyí alǐannú nú gbigbɔ e ma nɔ kú ǎ. É nyí alǐannú, é ɖɔ mǐ ná tínmɛ alǐannú sín xókwín ɖo fí ɔ́, ɖi lě e gǎn mǐtɔn Révérend Abraham Park ɖɔ gbɔn é. Mawu ɖɔ mi nyí goxɔ Mawu tɔn, má nyí mɔ̌ é ɖɔ a? É ɖɔ gbigbɔ yɛsinsɛn mɛ ɔ́ nɔ kú ǎ. Nú é ɖɔ é nɔ kú ǎ wɛ ɖɔ é ɖíe é ɖó ɖɔ kú ɖ'é mɛ ǎ. Lo ɔ́, mǐ ɖo alǐannú xó ɖɔ wɛ ɔ́, é bló awugɔ́nú ɖé, awugɔ́nú e ɖo mǐ mɛ é ɖé. Ɖi ɖě è nɔ ylɔ́ ɖɔ nǔ ɖě Mawu gbá ɖo mǐ mɛ lɛ́ɛ bǐ. Lo ɔ́, é wá tínmɛ nǔ e Mawu kɔn ɖó kpɔ́ bó sixú dó mǐ ná lɛ́ɛ, ɖó mǐ ɖo Mawu sín yɛ mɛ. Lo ɔ́, nǔ e mǐ ná hɛn fí ɔ́, xógbe ɖokpó ɔ́ mǐ hɛn mǐ ná yi tínmɛ ɖó nǔ énɛ́ ɔ́ zɛ̌n ɖé ɖɔhun. É wɛ nyí ɖɔ mǐ zé mi ɖó nɔtɛn abǐ azɔ̌dásí yɛ̌yinɔ ɖé. É wɛ nyí ɖɔ mǐ nyí agbaza ɖé, bɔ agbaza mǐtɔn ɔ́, é nyí goxɔ nú gbigbɔ e ma nɔ kú ǎ, gbigbɔ Mawu tɔn e ma nɔ kú ǎ, bɔ énɛ́ ɔ́ wútu ɔ́, agbaza mǐtɔn ɔ́ ɖó nɔtɛn hwankpɛnɔ ɖé, yɛ̌yinɔ ɖé, bó ná sixú yí gbigbɔ Mawu tɔn e ma nɔ kú ǎ ɔ́. Ɖó Piyɛ́ɛ sín wěma nukɔntɔn ɔ́ ɖɔ nú mǐ ɖɔ é ɖɔ mǐ ɖó xó Mawu tɔn e ma nɔ gblé ǎ. Piyɛ́ɛ sín wěma nukɔntɔn ɔ́, lo ɔ́, é ɖɔ mǐ ná tínmɛ abǐ lě e mǐ ná bló gbɔn ɖɔ gbigbɔ Mawu tɔn e ma nɔ kú énɛ́ ɔ́, mǐ ná zé e ɖó gbɛzán mǐtɔn mɛ, agbaza mǐtɔn mɛ ǎ, bɔ mǐ ma ná zɔ́n bɔ é ɖésú ná kwíji ǎ. Mǐ ɖó ná nyí mɛɖé bó ná gɔn. Mǐ lɔ mǐ ná nyí nǔ ma kwíji. Mǐ ɖó ná nyí nǔ e ma nɔ kú ǎ, ɖó gbigbɔ ɖě mǐ ɖó ɔ́, gbigbɔ ɔ́ nɔ kú ǎ. Lo ɔ́, mǐ ní lin tamɛ, nú è nǎ sixú ná mǐ gbɛzán e ma nɔ kú ǎ, mǐ ɖó ná flín ɖě Tɔ́ mǐtɔn ba nú mǐ ní hɛn mǐɖée gbɔn é ɖo mǐmɛ́ jí kpódó klán dó wěwé mɛ kpó, bɔ mǐ ná sɔgbe ɖ'ayǐ ɖi mɛ e nyí asi nú Mawu, ɖo hwenu e é ná wá, mǐ ná nyí nǔ e nyí nǔ alǐannú e sɔgbe, bó ko ɖo mǐmɛ́ jí bɔ é hɛn é ná wlí alɔ xá ɔ́. Ɖó Wěxwɛ́ ko ɖɔ nú mì ɖó dǒná ɖyɔ̌ɖyɔ́ Kɔlɛ́nti sín wěma, ɖó é ɖɔ agbaza élɔ́ kwíjíkwíjí élɔ́ é ná dó ɖě e ma nɔ ɖó blɔ̌ ǎ. Lo ɔ́, è ɖɔ nǔ e kú ɔ́, é ná dó nǔ e ma nɔ kú ǎ. Lo ɔ́, ɖěɖě Romain ta 8, xixia mɛ 32 ɖɔ nú mǐ gbɔn é. Éyá, mǐ wá yi tɛnmɛ nǔkplɔ́nmɛ ɛnɛgɔ́ ɔ́, é ɖɔ jǒ, é ɖɔ Wěxwɛ́ ɖɔ nú mǐ ɖɔ agalilɛ ɔ́, é nyí ɖi nǔ e è nɔ dó nǔɖuɖu mɛ é ɖɔhun. Hwenu e a lɛ aga ɔ́, a hu hwɛ dó hwɛ ɖésúnɔ. Nǔ e nylá bɔ a hɛn a bló nú hwɛ ɖésúnɔ nɛ́. Kɔlɛ́nti sín wěma nukɔntɔn ta 5 mɛ 18, é ɖɔ kán wezun sín agalilɛ sín hwenu, hwɛhuhu e tɔn kplá súnnu xwé abǐ nyɔ̌nu xwé. É ɖo tɛ́ gbɔn Jezu Klísu ɖésúnɔ ɔ́ mɛ ɔ́, mǐ tunwun ɖɔ nǔ e è ɖɔ nú Klísu ɔ́, é wá sɛkpɔ́ ayixa mǐtɔn ɖésú ɖokpó ɔ́ wɛ. Lo ɔ́, è ɖɔ a ní hɔn sín agalilɛ abǐ hwɛhuhu e sɛkpɔ́ súnnu xwé nyɔ̌nu xwé, ɖó nǔɖěbǔ ɖě a blǒ ɔ́, é ná ɖó blɔ̌ wútu we jɛ́n wɛ. Nǔ wegɔ́ ɔ́, é nɔ hɛn alǐdɔn towe gblé, bó nɔ hɛn nǔ énɛ́ winnyá, nǔ e ma nɔ sixú winnyá ɖě ma sixú klɔ́ ǎ. Ɖo Proverbe sín wěma ta 6, é ɖɔ mɛ e lɛ aga ɔ́, é hɛn é ɖésú kpó taɖunɔ kpó ɔ́, é hɛn é ɖésúnɔ gblé. Mɛ e dó akpa, bó dó winnyá é ɖésúnɔ ɔ́, é ná nɔ nǔ e nyí winnyá mavɔ mavɔ mɛ, ɖó winnyá énɛ́ e sixú súsú ǎ. É ɖɔ a sixú hɛn hwɛ ɖésúnɔ ɖó klán dó wěwe jí ɔ́, é ná nyɔ́ nú we hú. É ná glɔ́n ali nú we bɔ a ma ná sixú hɛn hwiɖée kwíji ǎ. Ɖó égbé din ɔ́, axɔ́sú ɖó to Mawu tɔn nu wɛ nyí mǐ. Ényí ɖɔ mǐ zé mǐɖée jó nú agalilɛ ɔ́, mǐ ná sixú mɔ axɔ́sú ɖó to Mawu tɔn ǎ. Ɖo Kɔlɛ́nti sín wěma ta 6gɔ́ mɛ, é ɖɔ mɛ e nɔ wa nǔ nyi do énɛ́ lɛ́ɛ, nǔ baɖabaɖa énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, è kún ná mɔ axɔ́sú ɖó to Mawu tɔn ó. É ɖɔ hwɛhuhu agalilɛ tɔn ɔ́, mɛ e nɔ hu hwɛ, mɛ e nɔ sɛn vodún lɛ́ɛ, mɛ e nɔ lɛ aga lɛ́ɛ, abǐ agalilɛ súnnu e nɔ lɛ aga, abǐ walɔ e kwíji kwíji e to kpá súnnu xwé nyɔ̌nu xwé lɛ́ɛ, ajojijɛ, mɛbíblɛ́, ahannunu, alɔxósónúmɛ, ajojɛdómɛ. Galati sín wěma ta 5 ɔ́ ɖésú lɛ́ ɖɔ xó. É ɖɔ hwenu e mi xwedó nǔ élɔ́ lɛ́ɛ, hwɛhuhu sín ninɔmɛ élɔ́ lɛ́ɛ, un ba ná ɖɔ nú mi ɖɔ mǐdɛɛ ɖésú ɔ́, mǐ ɖo agalilɛ xlɛ́ ɖo fí ǎ mɛ. Amɔ̌ jlǒ gěgé lɛ́ɛ ɖe, é ɖɔ mi mɛ e ɖó ninɔmɛ hwɛhuhu tɔn élɔ́ lɛ́ɛ, jlǒ ninɔmɛ agbaza mitɔn énɛ́ lɛ́ɛ, nú mi xwedó énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, ɖi agalilɛ, nǔkwíjikwíji, jlǒ agbaza mɛtɔn lɛ́ɛ, é ɖɔ káká jɛ azě kpódó hwíhwan, jlɛɖiɖɔ, xomɛsinsin, jlǒ agbaza mɛtɔn, goyíyí, nǔjlómɛ díngan, nǔ e nyí kíklán, nǔ e nyí ahannunu, è nǎ klán mɛ ɖó we, abǐ hwɛ e sɛkpɔ́ nǔ énɛ́ lɛ́ɛ bǐ ɔ́, mɛ ɖěbǔ e nɔ zán walɔ énɛ́ lɛ́ɛ ɖěbǔ ná mɔ axɔ́súɖuto Mawu tɔn ǎ. Égbé din ɔ́, gǔɖutɔ́ axɔ́súɖuto Mawu tɔn wɛ mǐ nyí, mǐ ma wɔn gbeɖé ó. Mi nú mǐ ní ɖu gbɛ axɔ́súɖuto Mawu tɔn hwenu e mǐ ɖo gbɛ égbé ɔ́. Mǐ hɛn ɔ́, mǐ ná zé axɔ́sú Mawu tɔn ɔ́, ényí ɖɔ mǐ kú gúdo axɔ́súɖuto Mawu tɔn ɔ́, é ná sixú xu xomɛ ɖó mǐ wú ǎ. Axɔ́súɖuto Mawu tɔn è zě ɖ'ayǐ nú mǐ bɔ mǐ ná yi ɖu gbɛ tɔn, bɔ hwenu e mǐ ɖo gbɛ élɔ́ wɛ mǐ ná sɔ́ nǔ tɔn ɖ'ayǐ. Lo ɔ́, hwenu e mǐ klán mǐɖée sín nǔ élɔ́ mɛ ɔ́, un ɖi nǔ ɖɔ Tɔ́ mǐtɔn ɖě ɖo sɛ́xwé tɔn mɛ ɔ́, é ná dó nú mǐ, bɔ é ba nú mǐ ní sixú mɔ axɔ́súɖuto Mawu tɔn e Jezu Klísu ná mǐ é. Mi ní flín ɖɔ mǐ nyí mɛ e nɔ gbá axɔ́súɖuto Mawu tɔn lɛ́ɛ. É ɖɔ agalɛtɔ́ e nyí ɖokpó kpódó mɛ e lɛ aga xá nyɔ̌nu e húzú ɖokpó kpó é kpó, ɖó agbaza mitɔn wɛ nyí nɔtɛn fí e gbigbɔ Mawu tɔn nɔ nɔ é. agun mǐtɔn ɔ́, ɖěe mǐ nyí agun nú Klísu ɔ́, mǐ ní tunwun ɖɔ mǐ nyí mɛ e zé afɔ Klísu tɔn ɖó te é. Kɔlɛntíɛ sín wěma nukɔntɔn ta 3, xixamɛ 16 wá yi 17. É ɖɔ mi tunwun ɖɔ mi mɛ bǐ e cá xá mɛ, mi nyí goxɔ Mawu tɔn, bɔ gbigbɔ Mawu tɔn ɖo mi mɛ. Lo ɔ́, ɖi Silóo ɖɔhun, mǐ ɖó ná tunwun ɖɔ mǐ mɛ bǐ ɖó kpɔ́ lě ɔ́, mǐ nyí nǔ bɔ mǐ ɖo Mawu sín nukɔn, bɔ mǐ ɖó blɔ̌ ǎ. Mawu ɖó ná mɔ blɔ̌ ɖo mǐ wú ǎ. Bɔ un ba nú kpíkplé mǐtɔn 33gɔ́ élɔ́, mǐ ní nyí mɛɖé bɔ è nǎ mɔ kpódó blɔ̌ ɖěbǔ ná ɖó nú mǐ ǎ; è nǎ ɖɔ xó agɔ ɖěbǔ ɖó mǐ wú ǎ. Amǐ. Mawu ɖɔ émí ná ɖó ba nú mɛ ɖěbǔ ɖě ná hɛn goxɔ élɔ́ kwíji é, ɖó mǐ ní hɛn goxɔ ɔ́ ɖó mǐmɛ́, ɖó mɛ mímɛ́ wɛ mǐ nyí. Nǔ atɔ́ɔ́ngɔ́ wɛ ɖɔ agalilɛ ɔ́ nɔ kplá mɛ yi yagbénu kpódó vǎsúdó. Lɔ é ɖɔ agalilɛ ɔ́ ná kplá mi wá yi ya mɛ, bɔ é ná hɛn gbɛzán mitɔn gblé. Nǔ ayizɛ́ngɔ́ wɛ ɖɔ vivɔnu agalilɛ tɔn ɔ́, é wɛ nyí xɔ kú tɔn mɛ. É ná kplá mi yi xɔ kú tɔn mɛ. Ya kɛ́ɖɛ́ wɛ ǎ, é winnyá kɛ́ɖɛ́ wɛ ǎ, amɔ̌ é ná lɛ́ kplá mi yi kú. Plovɛ́bu sín wěma ta 5, xixamɛ 3gɔ́ wá yi 6gɔ́, é ɖɔ mɛ e nyɔ̌nu ɖě ɖó nu mɛzuzu tɔn, é ɖó nu kwíji kwíji ɔ́, é ka ná ɖu gbɛ tɔn, é ná ɖu nǔ énɛ́ ɔ́ wǐin tɔn, vǐvɛ́ tɔn. É ɖɔ bɔ mɛ e sí nu gɔ́ kpódó aɖǐvɛ́ kpó ɔ́, é ka ná ɖu bǎ tɔn, é ná ɖu nǔ e nyí gǎ tɔn sín bǎ. É ɖɔ é ná ɖu nǔ énɛ́ gbɛ tɔn káká yi kú, ɖó é zé afɔ tɔn ɖó kú mɛ. Plovɛ́bu sín wěma 7gɔ́ ɖésú lɛ́ ɖɔ, é ɖɔ xwé tɔn ɔ́ wɛ nyí ali nú cyɔgbé nú kúlínu. Nǔ tɛ́nwegɔ́ wɛ ɖɔ agalilɛ ɔ́, é ná ɖó nɔtɛn ɖo nǔ e nyí zomací mɛ, bɔ é ná ɖo to ɔ́ gúdo ɖo winnyá mɛ. Mi ná kpɔ́n Apokalísi wěma ta 21, xixamɛ 8gɔ́, é kɛ dó vivɔnu ɔ́, ɖe agalilɛtɔ́ lɛ́ɛ sín vivɔnu, hlɔ̌nhlɔ́n, nǔ e nyí nǔmaɖilɛ́tɔ́, mɛ e azětɔ́ lɛ́ɛ, mɛ hutɔ́ lɛ́ɛ kpódó walɔ baɖabaɖa azě sín walɔ lɛ́ɛ kpó, mɛ e nɔ sɛn lɛ̌gba lɛ́ɛ ɔ́, nɔtɛn yětɔn wɛ nyí nǔ e nyí zomací mɛ. Ɖo to ɔ́ gúdo wɛ mɛcúkú lɛ́ɛ, azětɔ́ lɛ́ɛ, agalilɛtɔ́ lɛ́ɛ, nǔ kwíjíkwíjí wiwa lɛ́ɛ, mɛhutɔ́ lɛ́ɛ, fí ɖokpó wɛ mi ná nɔ kpó hwɛhutɔ́ lɛ́ɛ kpó hwenu mi ɖo aga, mi nɔ lɛ aga ɔ́. Lo ɔ́, mǐ wá tunwun ɖo vivɔnu ɔ́ wɛ ɖɔ agalilɛ ɖaxó énɛ́ ɔ́, è ko gbɛ́ nǔ ná ɖo Apokalísi wěma ta 17gɔ́ xixamɛ 1tɔn, è kɛ nu dó nǔ e é ɖɔ nǔ e hun nɛ́ ɔ́, é wá bó wá ɖɔ xó nú mì, é ɖɔ xwedó mì, é ɖɔ nǎ xlɛ́ we nǔdídá, hwɛdídá ɖě ná wá ɖó agalilɛtɔ́ ɖaxó e kpa acɛ ɖó tɔ ɔ́ jí ɔ́, ɖo xixamɛ 7gɔ́ ɖo xóta ɖokpó ɔ́ mɛ ɔ́, é wá mɔ nǔ agalilɛtɔ́ ɖaxó énɛ́ ɔ́, é xlɛ́, é ɖɔ nyǐkɔ tɔn ɔ́, é wɛ mɛ e ɖo nukɔn tɔn, é ɖɔ Babilɔ́nu ɖaxó, é ɖɔ nǎjínɔ agalilɛtɔ́ lɛ́ɛ bǐ tɔn. Fí élɔ́ din ɔ́, é wá tínmɛ Jeluzalɛ́mu sín, é sɔ́ ta Jeluzalɛ́mu yɔ̌yɔ́ ɔ́. Agalilɛtɔ́ ɖaxó e xó ɖɔ è ɖe fí ɔ́, é sɔ́ ta nǔ e Jeluzalɛ́mu kpódó tito Mawu tɔn ɖě Mawu ɖó Jeluzalɛ́mu ɔ́. É ɖɔ mǐ xa ta 19gɔ́, é ɖɔ nú mǐ ní jɛ awǎ ɖó alɔwlíwlí ɖě mǐ jló ná ɖu xá lɛ̌ngbɔ́vú Mawu tɔn ɔ́, é ó jǎwe. Mǐ ní bó sɔ́ nǔ nú mǐ ní dó awu mǐtɔn wěwé e nyí lǐnu sín nǔ ɔ́, bɔ mǐ ná sixú yi Mawu mavɔmavɔ sín nukɔn, bɔ nǔ e mǐ bló walɔ mǐtɔn ɖagbe énɛ́ lɛ́ɛ wɛ ná ná mǐ jɔtɛn. É ɖɔ un mɔ toxo yɔ̌yɔ́, bɔ Jeluzalɛ́mu yɔ̌yɔ́ bɔ é jɛ te sín aga sín sɛ́xwé tomɛ, bɔ é cí asi nɛ́nɛ́, asi xɔ́ntɔn ɖě sɔ́ nǔ ganjí bó dó wá. Un wá ɖo ɖɛ xo wɛ ɖɔ mǐ mɛ bǐ mǐ ní flín ɖɔ hwe lɛ́ɛ ɖěbǔ nu ɖo gbɛzán mǐtɔn mɛ ɔ́, mǐ nɔ tunwun ɖɔ Mawu mavɔmavɔ Jezu sín asi wɛ mǐ. Mǐ mɛ e nyí yɛ, mǐ mɛ e nyí agun Klísu tɔn, mǐ nyí asi nú Aklúnɔ. Mǐ ní hɛn mǐɖée ɖo mǐmɛ́ jí. Mǐ ní xo kan nú walɔ ɖagbe tokplá yi gbigba walɔ mímɛ́ Aklúnɔ tɔn ɔ́. Mǐ ní sɔ́ nǔ ɖo ɖagbe mɛ, bó sɔgbe nú alɔwlíwlí ɔ́. un wá xo ɖɛ, nǔtɛ́ asi wiwa énɛ́ ɔ́, nǔtɛ́ é tínmɛ nú mǐ? Un wá ɖɔ égbé din ɔ́, mǐ nɔ ɖɔ mǐ ján, mǐ ján, mǐ ján. Mɛ ɖěbǔ e ɖo sísɔ́ nú alɔwlíwlí ɔ́, é nɔ ɖo kan ván wɛ wɛ, é nɔ ɖo ajɔ̌ wlí alɔ jɛ́n wɛ ɔ́, é nɔ ɖo awo bló kpɔ́n atɔ́ ɖé kún ɖě bó bɔ wǔ. A ɖǒ ná nyí súnnu abǐ nyɔ̌nu e ɖo nǔ sɔ́ nú alɔwlíwlí tɔn wɛ ɔ́, bɔ a nǎ ɖo kan ván tɔn wɛ, kan tɔn ván wɛ. Lo ɔ́, mǐ ná zé wá nǔ e nyí nǔkplɔ́nmɛ mǐtɔn ɖó ée tunkplá hwlɛngán sín tan wú. É nɔ mǐ kpɔ́n wěwé ɔ́ bǐ mɛ ɔ́, ɖě lě e kplɔ́n mǐ gbɔn ɔ́, agalilɛ xó mǐtɔn élɔ́ ɔ́, abǐ tónúmase dó nǔ e nyí sɛ́n énɛ́ ɔ́, é bɛ́ sín Adámu sín jikpá mɛ. Adámu hu hwɛ. Hwenu e é hu hwɛ ɔ́, é hu hwɛ dó sɛ́nnɔ. É ɖu nǔ atínsínsɛ́n ɖě Mawu gbɛ́ n'i yě ɔ́, bɔ mi flín ɖɔ Mawu ko ɖɔ nú yě ɖɔ: É ɖɔ atín e ɖo zunkan ɖo jikpá mɛ ɔ́ bǐ ɔ́, é wɛ nyɔ́ nú yě bɔ è nǎ ɖu. Bɔ atín gbɛ tɔn ɔ́, é wɛ nyí gbɛ atín e nɔ ná gbɛ é. Mi ná mɔ ɖo Jɛnɛ́si wěma ta 3 xixamɛ 21 kpó Proverbe sín wěma ta 3 xixamɛ 18 kpó, 18. Amɔ̌ atín ɖě nɔ ná nǔtuntun, nǔnywɛ́, zinzin ɖagbe kpó nyanya kpó ɔ́, é ɖésú ɖo fínɛ́. Mawu ɖɔ nú yě ɖɔ atín énɛ́ ɔ́, é nyɔ́ nú ɖuɖu ǎ. É xlɛ́ yě atín ɖě lɛ́ɛ bǐ, amɔ̌ é ɖɔ énɛ́ ɔ́, é xlɛ́ yě ɖɔ yě ná ɖu ǎ. Amɔ̌ yědɛɛ ka yi zé atín énɛ́ ɔ́, yědɛɛ wá mɔ ɖɔ é nyɔ́. Hwenu e lɛ̌gba flú yě gúdo ɔ́, hwenu e lɛ̌gba dán flú yě gúdo ɔ́, lo ɔ́, mɛ lɛ́ɛ ɔ́, yě mɛ e ɖo gbigbɔ mɛ ɔ́, yě wá zé ayixa yětɔn nú nǔɖévo dó Mawu ɔ́, yě nɔ zé yěɖée jó nú agalilɛ. Jaki sín wěma 4gɔ́ ɔ́, ta 4 xixamɛ 4gɔ́, é ɖɔ mi mɛ agalɛtɔ́ lɛ́ɛ, mi mɛ e nyí kɛntɔ́, mi ná nyí kɛntɔ́ Mawu tɔn. Mi kpɔ́n wěkwín élɔ́, wěfɔ élɔ́. É ɖɔ ɖěe Mawu yí wǎn nú mǐ sɔ énɛ́ ɔ́, nǔtɛ́ ka ɖo fínɛ́ bó wá sɔ́ nǔ e kancícá mǐtɔn bɔ mǐ wá ɖo Mawu sín kɛntɔ́ ná nyí wɛ? Nǔtɛ́ ná zɔ́n bɔ mǐ ná húzú kɛntɔ́ nú Mawu, kɛntɔ́nútɔ́ mǐtɔn? Ɖó mǐ yí wǎn nú ayǐhɔ́ngbe ɔ́ dín. Ní ɖɔ lɛ́ vɔ nú lɛ́ ɖɔ nú mi, ényí ɖɔ mi ba ná nyí xɔ́ntɔn nú ayǐhɔ́ngbe élɔ́ ɔ́, mi ná húzú kɛntɔ́ nú Mawu. Agalilɛ ɖo gbigbɔ mɛ ɔ́, é sɛkpɔ́, é nyí ɖɔ è ní sɛkpɔ́ ayǐhɔ́n hú Mawu wɛ. Bɔ ɖo alɛnu yɔ̌yɔ́ mɛ ɔ́, è ɖɔ bó lɛ́ ɖɔ bó lɛ́ ɖɔ ɖ'é jí wɛ nyí ɖɔ asú mǐtɔn ɖo te kpɔ́n mǐ. Klísu ɖě nyí asú mǐtɔn ɖo te kpɔ́n mǐ. Alɛnu yɔ̌yɔ́ wá ɖe Jezu Klísu xlɛ́ ɖi asú nú mǐ ɖɔhun. Ɖo Kanáa sín alɔwlíwlí hwenu ɔ́, è ylɔ́ Jezu bɔ é wá, bɔ è ɖɔ ní é wá, Jean Baptiste ɖésú é wá ɖe éɖée xlɛ́ ɖi mɛ e é ɖɔ Klísu wɛ mɛ e jǎwe, bó ná nyí asú nú mǐ é. Jezu lɛ́ ɖɔ nú mǐ ɖo Matíe sín wěma ta 25 xixamɛ nukɔntɔn wá yi 13gɔ́. É ɖɔ kɔlílɛ́ Jezu tɔn ɔ́, é tínmɛ ná, é cí ɖi nǎwe nyɔ̌nu alɔjí wǒ e sɔ́ nǔ nú asú yětɔn sín wǐwá ɔ́. Lo ɔ́, bɔ nyɔ̌nu énɛ́ lɛ́ɛ xomɛ hun yě, bɔ yě ɖo gbesisɔ mɛ ɖó alɔwlíwlí ɔ́, mǐ ní nyí nyɔ̌nu e ɖo é nyí nǔnywɛ́ zinzin lɛ́ɛ. Azǎn gǔdo tɔn mɛ ɔ́, éyá kɛ nu dó lɛ̌ngbɔ́vú adǎkpo 94, bɔ è ɖɔ que yě mɛ lɛ̌ngbɔ́vú énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, yě hɛn yěɖée ɖi nǔ e nyí nyɔ̌nu ɖo alɔ jí lɛ́ɛ ɖɔhun, bɔ yědɛɛ ɔ́, yě wá hɛn yěɖée ɖi nǔsínsɛ́n e nyɔ́ ɖɛkpɛ nú Mawu ɔ́. Ɖo xota ɖokpó ɔ́ mɛ, Hunxlɛ́ sín wěma ta 14 xixamɛ 2gɔ́, é ɖɔ nya mɛ mímɛ́ élɔ́ lɛ́ɛ ɔ́, yě jlɛ́ nǔ e nyí wǔvɛ́ sise, yasá nú mɛ, bɔ yě ka se tónú nú sɛ́n lɛ́ɛ, bɔ yě hɛn nǔɖiɖi yětɔn ɖo Klísu mɛ. Yě gbɛ́ bó ná sɛn nǔ e nyí kanlin baɖabaɖa énɛ́ ɔ́, bɔ yě zé nǔɖiɖi yětɔn ɖó Klísu mɛ káká yi vivɔnu. Élɔ́ ɔ́ lɛ́ wá yi káká Apokalísi wěma ɔ́, é ɖɔ alɔwlíwlí kpódó lɛ̌ngbɔ́vú ɔ́ kpó. Mi ná mɔ ɖo Apokalísi wěma ta 19 xixamɛ 7gɔ́ wɛ tɔn mɛ. É ɖɔ alɔwlíwlí kpódó lɛ̌ngbɔ́vú ɔ́ kpó è wǎ ná ɛ nɛ́ ɖi asi ɖɔhun, bɔ ɖó alɔwlíwlí ɔ́ ko sɔgbe, bɔ è zé jó n'i, bɔ nǔ e è zé awu lǐnu kpódó awu wěwé e mɛ́ é, bɔ è dó nú bó sɔ́ nǔ n'i nú alɔwlíwlí tɔn. Un wá xo ɖɛ, mi mɔ è ko zé awu ɔ́ nú mǐ, mǐdɛɛ ɖésú wɛ bló ǎ. Tɔ́ mǐtɔn wɛ kpa awu ɔ́, nú Mawu ɔ́ ní mɔ mǐ kpó Klísu kpó, bɔ mǐ ná sixú hɛn awu mǐtɔn bɔ é ná ɖo mǐmɛ́ jí, bó ná sixú xwé xá Aklúnɔ mǐtɔn Jezu. Hwenu e mǐ ɖo wěfɔ élɔ́ xa wɛ, mǐ ná sɛ sín xwe nú nǔkplɔ́nmɛ ɔ́, yě mɛ e nyí Jezu tɔn lɛ́ɛ, mɛ e nyí Jezu tɔn lɛ́ɛ ɔ́, mǐ húzú asi nú Klísu, bɔ mǐ ɖó ná nɔ zɔ nú hwɛhuhu agalilɛ sín gbigbɔ sín hwɛhuhu énɛ́ ɔ́. Mǐ ní ɖó lɛ́ vɔ́ jɔ, bó ná húzú mɛɖé bó ná nɔ zɔ nú agalilɛ sín nǔkplɔ́nmɛ sín nǔwiwa énɛ́ ɔ́. Mǐ ní hɛn mǐɖée ɖó mǐmɛ́ jí. Azɔ̌ mǐtɔn ɔ́ nɛ́. Mi sɔ́ kɛ mi, nǔkplɔ́nmɛ ɔ́ ɖiga pɛ́pɛ́pɛ́, amɔ̌ mǐ ná yi blá fó égbé. Ɖó sɛ́n tɛ́nwegɔ́ sín sinsɛnxwé ɖíe. Ɖěe mǐ kplɔ́n sín tɛgbɛ ɔ́, mǐ wá ɖo yiyi wɛ ɔ́, mɛ̌ wɛ nyí Mawu énɛ́ ɔ́? Mawu énɛ́ ɔ́ ɖě nɔ ná mǐ sɛ́n ɔ́, Mawu ɖě ná mǐ sɛ́n ɔ́, é ɖɔ gbebímá mǐtɔn ɔ́ nyɛ ná yí nukɔn ná, bɔ nǔ e byɔ́ mǐ ɖe ɔ́ é ɖe ɔ́, mǐ ní yí gbe, mǐ ní yí gbe ɔ́ ɖo nǔgbó mɛ. Hwenu e mǐ ylɔ́ tɔ́ mǐtɔn ɔ́, mǐ ɖó ná ylɔ́ ɛ kpódó, mǐ ná ylɔ́ ɛ ɖi lě e mǐ tunwun tɔ́ mǐtɔn é abǐ nɔ mǐtɔn e ji mǐ gbɔn é. Ɖó bɔ mǐ ɖó ná tunwun walɔ tɔn. Lo ɔ́, é ɖɔ a tunwun mǐ tunwun i ɔ́, mǐ ɖó ná xwedó nǔ e é ɖɔ ɔ́. Ɖó é ɖɔ mǐ tunwun i ɔ́, ɖěe mǐ tunwun i gbɔn ɔ́, mǐ ná tunwun ɖɔ wǎn yíyí tɔn gɔ́ mǐ. É yí wǎn nú mi sɔ mɔ̌. Ɖo Esaïe 45, 45 mɛ ɔ́, é ɖe nǔ e Mawu nyí ɔ́ xlɛ́ mǐ. É ɖɔ asú wɛ nyí nú mǐ, é wɛ nyí mɛ e dá mǐ é. Esaïe 45, hwenu e mǐ wá ɖo tínmɛ e tɔn kplá agalilɛ lɛ́ɛ bǐ káká wá vivɔnu ɔ́, bɔ mǐ wá jɛ nǔ e nyí gbigbɔ agalilɛ gbigbɔ mɛ xó ɖɔ wɛ ɔ́, é ɖíe ní ma dó xɛsi nú mǐ dín ó. Un tunwun ɖɔ mǐ mɛ bǐ wɛ tunwun xó ɖɔ mǐ ɖe ɔ́, nǔ e agalilɛ nyí ɔ́, mǐ tunwun ɖě é nyí ɔ́. Mi mɔ agalilɛ mǐtɔn ɔ́, é ko nyí bɔ mǐ ko ɖe mǐɖée ɖó zɔ, é ko nyí ɖě bɔ mǐ ko ɖe mǐɖée ɖó zɔ ná. Amɔ̌ ɖi gbɛtɔ́ Silóo tɔn ɖɔhun, ɖi agunví Silóo tɔn ɖɔhun ɔ́, mǐ ní tɛ́nkpɔ́n nú hwɛhuhu énɛ́ ɔ́, mǐ ní ɖe afɔ sín mɛ bǐ kpátákpátá, ɖó é nɔ kun yɔdo nú mǐ wɛ. É ma dó xɛsi nú mǐ ó, amɔ̌ ní sɔ́ nǔ nú mǐ. Ɖó mǐ tunwun ɖɔ Klísu ko sɔ́ hwɛ mǐtɔn lɛ́ɛ sɔ́ kɛ mǐ nú mǐ ma sɔ́ jɛ mɛ ó wɛ. Un ɖɔ mɔ ɖi nú ɖɔ nyɛ kpó mi kpó ɔ́, Mawu ko sɔ́ hwɛ sɔ́ kɛ mǐ ɖo alɔkpa ɖokpó ɔ́ mɛ. Lo ɔ́, é ɖɔ mǐ wá yi Jǎan sín wěma ta 8gɔ́ ɔ́ mɛ. Jǎan sín wěma ta 8gɔ́. Siklíbu kpódó Falizyɛn lɛ́ɛ kpó, yě wá kplá nǎwe ɖé wá, bɔ nǎwe énɛ́ è wlí bɔ é ɖo aga lɛ wɛ, bɔ è kplá ɛ ɖó tɛ́ntin mɛ, bɔ è kplá ɛ yi fí e è nɔ ɖɔ hwɛ ɖe é. Mi kpɔ́n lě e è ɖe nǎwe ɔ́ gbɔn ɔ́, mi kpɔ́n lě e è ɖe nǎwe ɔ́ kpó gbɔn ɔ́ a? Bɔ mɛ élɔ́ lɛ́ɛ ɔ́, yě kplá ɛ wá, bɔ è nyi i ɖó fínɛ́ ɖo nukplɔ́nmɛtɔ́ sín nukɔn, bɔ é ɖɔ nǎwe élɔ́ è wlí bɔ é ɖo aga lɛ wɛ, é ɖo aga lɛ wɛ, alɔnu alɔnu wɛ bɔ è wlí. Nǔɖěbǔ sɔ́ ɖe bɔ é sɔ́ sixú ɖɔ ǎ. Nǔɖěbǔ ɖe bɔ é ná sixú gbɛ́ nǔ e è ɖɔ ɔ́ ná ǎ. Xixamɛ 5gɔ́, bɔ mɛ lɛ́ɛ ɖɔ é nyɔ́ ɖo Mɔyízi sín sɛ́n mɛ ɔ́, é ɖɔ mǐ ní nyi hwǎn dó nǎwe élɔ́ káká bó hu i. Nǔ e sɛ́n ɔ́ ɖɔ gbɔn é nɛ́. Bɔ ntɛ́ ɖɔ hwɛ hwɛ ka ɖe, Aklúnɔ? Yě ɖo élɔ́ bló wɛ bó ná sixú tɛ́n Klísu kpɔ́n, bó ná sixú kpɔ́n lě e é ná bló gbɔn ɔ́, bó ná sixú dá hwɛ n'i. Bɔ Klísu ka wá yi do bó zé é jɛ nǔ wlán ɖo kɔ́ mɛ jí. Mi flín ɖɔ azɔn ɖokpó géé ɖě Mawu wlán. Hwenu e Mawu wlán nǔ ɖ'ayǐ ɔ́, é wɛ nyí sɛ́n ɖě é wlán nú, sɛ́n ɖě hwenu e é wlán nǔ nú Mɔyízi ɖó ɖó énɛ́ jí ɔ́, ɖó hwǎngbá jí ɔ́, é wlán ɖo nú Mɔyízi. Hwenu e Jezu ka lɛ́ wá ɔ́, bɔ é hɛn xó élɔ́ wá, é ko lɛ́ jɛ nǔ wlán ɖó kɔ́ mɛ jí, é ko lɛ́ jɛ sɛ́n ɖé wlán jí. Mɛ lɛ́ɛ ka mɔ nukúnnú jɛ mɛ ǎ, bɔ hwenu e yě wá ɖo kan ván wɛ bó ɖo nǔ ɔ́ kanbyɔ́ Jezu ɔ́, é wá ɖɔ nú yě ɖɔ: É ɖɔ mɛ e ɖo mi mɛ bó ma hu hwɛ kpɔ́n ǎ ɔ́, é ní mɛ nukɔntɔn e ná nyi hwǎn sɛ́ dó nǎwe énɛ́ ɔ́, bɔ é lɛ́ fɛ yi do, bó lɛ́ jɛ nǔ lɛ́ɛ wlán ɖó kɔ́ mɛ jí. Mɛ e ɖo mi mɛ bó ma hu hwɛ kpɔ́n ǎ ɔ́, étɛ́wú? Ɖó sɛ́n ɔ́ ko ɖɔ, sɛ́n tɛ́nwegɔ́ ɔ́ ɖɔ nú mǐ ɖɔ mǐ mɛ bǐ wɛ hwɛhutɔ́. Éeǒ, sɛ́n 10 lɛ́ɛ ɖɔ mǐ mɛ bǐ wɛ hwɛhutɔ́. Amɔ̌ Jezu ɖɔ, hwenu e Jezu ɖɔ mɔ̌ ɔ́, bɔ yě se ɔ́, yě jɛ kɔ lɛ́ jí ɖokpó ɖokpó sín mɛxó yi káká wá yɔkpɔ́vú, bɔ sín ɖokpó káká bɔ yě wá yi káká bɔ xó fó, bɔ mɛ ɖěbǔ sɔ́ kpo ǎ, bɔ mɛ ɖěbǔ sɔ́ ɖo fínɛ́ ǎ, bɔ Jezu wá cí te. Jezu wá ɖɔ nú nǎwe ɔ́ ɖɔ: Fítɛ́ yě ɖe? Mɛ ɖěbǔ da hwɛ nú we ǎ é? Bɔ nǎwe ɔ́ ɖɔ: Éeǒ. Bɔ Aklúnɔ Jezu ɖɔ: Nyɛ ɖésú ɔ́, un sɔ́ dá hwɛ nú we ǎ. Yi, amɔ̌ sín din ɔ́, ma sɔ́ hu hwɛ ɖě ó. Ntɛ́ Jezu ka wlán ɖo kɔ́ mɛ? Alɔví tɔn ɔ́, é tínmɛ sɛ́n 10 lɛ́ɛ, é bló nǔ élɔ́ azɔn we wɛ bló. Alɛnu e sɛ́n 10 ɔ́, alɛnunu yɔ̌yɔ́ ɔ́, é tínmɛ wǎn yíyí kpódó ahɔn fun ɖó ta nú mɛ kpó. Un xo ɖɛ nú kancícá mǐtɔn ɔ́ ní ma nyí, abǐ devízɔ́ mǐtɔn ɔ́ ní ma nyí tasɔ́ mɛɖée, tasɔ́ nɔzo mɛtɔn, abǐ hwɛdánú nɔzo mɛtɔn ó. Ɖó mɔ̌ mǐ nyí nɛ́. Mǐ ní nyí mɛ e nɔ da alɔ cyɔ́n nɔzo mǐtɔn lɛ́ɛ. Mǐ ní nyí mɛɖé bó nɔ́ ván kan ɖó devízɔ́ ɖɔgbo tɔn mɛ, ɖi lě Mawu cyɔ́n mǐ gbɔn é, ɖi lě Jezu zé hwɛ mǐtɔn lɛ́ɛ bǐ sɔ́ kɛ mì gbɔn é, ɖo agbaza mɛ wɛ a, ɖo gbigbɔ mɛ wɛ a, nǔ e mǐ wa lɛ́ɛ bǐ mɛ, bɔ wǎn yíyí énɛ́ ɔ́, é ná sixú zɔ́n bɔ mǐ ná mɔ hlɔ̌nhlɔ́n, mǐ ná syɛ́n lǐ, bó ná kpé nukɔn, bó ná kpan nukɔn ayǐhɔ́ngbɛ élɔ́ sín tɛ́nkpɔ́n lɛ́ɛ bǐ. Ényɔ́, Shilo sín agun e mi, mǐ ɖo gbesɔ mɛ bó ná gbá Jezu sín agun a? Mɛ ɖokpó géé ɖi lě Wěwé ɖɔ gbɔn ɔ́, ati súnnu, ati nyɔ̌nu, hwenu yě kɔn yěɖée kplé ɔ́, yě nɔ húzú mɛ ɖokpó. Ɖi Jezu kpó mi kpɔ́n Shilo kpɔ́n, ɖi awɔgɔ́nu Klísu tɔn, hwenu mǐ xo mǐɖée kplé ɔ́, mǐ ná húzú mɛ ɖokpó. Hwenu e mǐ ɖo mǐɖée hɛn wɛ ɖó mǐmɛ́ kpó klán dó wěwé jí ɔ́, bó sɔ́ nǔ nú alɔwlíwlí ɔ́, mǐ má dá hwɛ nú mǐ ɖésúnɔ ó. Sɛ́n ɖokpó e Mawu Jezu xlɛ́ mǐ ɔ́, é wɛ lɛ́ xlɛ́ gbɔn nǔ e nyí nǎwe agalɛtɔ́ énɛ́ ɔ́ sín tan mɛ. Lo ɔ́, é ɖɔ mǐ ní yi bó ma sɔ́ hu hwɛ ó. Amǐ. Lo ɔ́, mǐ ní tɔ́n sín nǎwe Babilɔ́nu énɛ́ ɔ́ sín xwé gbe, ɖó vivɔnu ɔ́, mǐ ná ɖó Jeluzalɛ́mu yɔ̌yɔ́ ɔ́ kpódó alɔwlíwlí kpó, bɔ Babilɔ́nu ɖésú lɛ́ fínɛ́ kpódó agalɛtɔ́ kpó. Mǐ élɔ́ wěwé wɛ mǐ ná bló, mǐ ná bló vɔvɔ ǎ. Éyɔ́, mǐ ná xa wěfɔ gǔdo tɔn ɔ́, Apokalipsi 18 xá mɛ nɛ́ gɔ́. Mawu wɛ ɖo xó ɖɔ ɖó agun tɔn fí wɛ, bó lɛ́ ɖɔ xó élɔ́ nú mɛ bǐ. Mǐ ní xa ɖó kpɔ́. Bɔ un wá se gbe ɖěvo bɔ é gosín sɛ́xwé tɔn mɛ, é ɖɔ: Tɔ́n sín yě mɛ, Babilɔ́nu ɖaxó, agalɛtɔ́ ɖaxó énɛ́ ɔ́, mi mɛ togun ce lɛ́ɛ, mi ma jɔ fú ɖo hwɛhuhu yětɔn mɛ ó, abǐ bǎɖuɖu yětɔn mɛ ó. Lo ɔ́, mǐ ní sɔ́ nǔ nú mǐɖée ɖi Jeluzalɛ́mu yɔ̌yɔ́ ɖɔhun. Asi ɖě è sɔ́ ɖ'ayǐ nú Klísu ɔ́, Shalom, mi bo kú abɔ, mǐ ní xo ɖɛ. Aklúnɔ Tɔ́, hwenu e mǐ ɖo xó towe mímɛ́ élɔ́ ɔ́ má wɛ ɔ́, nǔkplɔ́nmɛ ɔ́, é sísó tawun bɔ mɛ gěgé ɖe ɖo fí din bɔ ayixa tɔn yětɔn kú kpɛ́, ɖó hwɛhuhu énɛ́ ɔ́, é nyí hwɛ ɖé bɔ mɛ gěgé jɛ mɛ. Bɔ hwenu e mǐ ɖo fí bó ɖo xó wěziza towe élɔ́ ɔ́ má wɛ ɔ́, mǐ ba nú xó towe ɔ́ ní gɔ́ mǐ, nú mǐ ní sixú kpa yí ɖɔ mǐ kún mɛ ɖěbǔ, mǐ kwíji ɖo nukɔn towe. Aklúnɔ, gɔ̌ alɔ nú we, mǐ ní sixú hɛn mǐɖée ɖó kpɔ́, ɖó Shilo sín agun ɔ́, é ɖó ná nɔ te ɖo nukɔn towe sɔ ɖi asi ɖě mɛ é gbɔn é. Ɖó mǐ ko nyí mɛɖé bɔ mǐ mɛ wá yi, amɔ̌ ɖó mǐ ó ɖó awu towe wútu, awu klán mǐ zu wǐwé. Bɔ nǔɖiɖi mɛ ɔ́ égbé ɔ́, wǎ gɔ́ alɔ mǐ ní sixú zé awu mǐtɔn énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ní zé nú hwɛhuhu mǐtɔn lɛ́ɛ bǐ ɔ́, è nǐ cyɔ́n yě, bɔ ɖo kpɔ́ ninɔmɛ ɔ́, mǐ ní sixú kpá we ɖo wǎn yíyí mɛ. Mǐ tunwun we ɖi Aklúnɔ mǐtɔn, Mɛdátɔ́ mǐtɔn ɖokpó géé, bɔ mǐ ní kpa e kɔlílɛ́ wá towe wegɔ́, bɔ mǐ ní sixú ɖɔ mǐ wɛ nyí mɛ e yí ɖokpó ɖo Jeluzalɛ́mu yɔ̌yɔ́ mɛ, nú mǐ ní sixú nɔ klán dó wě mɛ, mǐ ní gosín ayǐhɔ́ngbe élɔ́ mɛ, nú mǐ ní kplá mɛ lɛ́ɛ sín Babilɔ́nu, bɔ è nǎ wá bó ná gbá axɔ́súɖuto towe Jeluzalɛ́mu yɔ̌yɔ́, bɔ mǐ ná nɔ kpɔ́ ɖo axɔ́súɖuto énɛ́ ɔ́ mɛ, bɔ un ɖi nǔ ɖó devizɔ́ agun mǐtɔn énɛ́ ɔ́ tɔn, Shilo sín agun ɔ́ tɔn, nǔ e nyí fífá sín azɔ̌ énɛ́ ɔ́ ɖě a nǎ mǐ nú nǔ e nyí nǔwiwa hwlɛngán tɔn, mǐ dó kpɛ́ nú we nú azɔ̌ élɔ́. Mǐ zé nɔtɛn ɖokpó ɖokpó, agun ɖokpó ɖokpó e ɖo wǔvɛ́ se wɛ, bó ná sixú ɖi zɔnlin ɖó ali towe jí, ɖo Jezu sín nyǐkɔ mɛ mǐ xo ɖɛ ɖe. Amǐ.